Advice. Okukwatwa ahabw'abaana okwihwa omu mashomero bakiri bato bigambiirwe aha mukoro gw'okuhindura obwebembezi bwa Kirugu Secondary School omu disiturikiti ya Rubirizi. We have the two schools among the best 100 in the whole country ziri apa. Omu mizaano omu twine n'ekikopo. Kwonka ekirikutwera ahansi niki? High drop out rate. Abaana nibaruga omu mashomero munonga. Nibaza nkahi? Nibaza kuziba ebyenyanja chairman, nibaza kuhiiga, nibaza kushwerwa bari obwishiki buto, akaana ka P7 bakatingira ngu kaze kukora amaka. So ebyo nibyo ebirikutugarura ahansi. Mbwenu board naanye ningishaba ngu honestly you you take interest in that mureebeke ngu at least mwakirwanisa omuri Kirugu secondary school ogwo omuze mwagukyendeeza omu bazaire. Reuben Katehangwa, oronzirwe nka Chairman wa Board of Governors omusya asiimire abatwire nibebembera eishomero eri Kandi yaashaba abaronzirwe okugumizamu omwoga murungi ogw'okutungura eby'obwegyese aha ishomero eri nangwa na Rubirizi yoona okutwariza hamwe. That I will preserve, protect and defend the name of this school. So help me. Ahabw'okuba abantu abari omu makidiikoni ni baingi, mbwenu okututoorana ekyo nitukikusiimira. Ekyo n'eky'okubanza. Ekyakabiri, okundeeta omuka ndi owa kunu. Kwonka ninkorera Kampala. Niyo nyine eka, niyo nyine family, niyo nyine emizi mingi. And so kunu obumwe tinkukira kwijayo ahabw'okuba nimba ntiine ebirikundetayo. But now okundeta aha n'okungarura omuka. Twija nitwija kukoragana nabo kureeba ngu twatwara eishomero ryaitu omu maisho na munonga omu by'obwegyese, omutindo ogu tubaire twine, abaana oku babaire nibakora siniya fo na siniya sikisi na classes ezindi. Twayehiga kugira ngu nituza kukora nabo kureeba ngu twayeyongyera. Omukoro ogu guhikirweho abanyamyoga kuruga omu disiturikiti ya Rubirizi kandi aba bakomiire abeebembezi abasya entanda. We have the learners, if you don't have learners you don't have a school. So head teacher yakugira ngu ya enrollinga abaana 15 omu senior one, senior four yaheza n'abaana 50, what is the board doing really? Tokukireeba ngu tihaine murimo guhango? So the board must swing in action mureebe ngu mwataahamu mwareeba what do we do, where is the problem nk'oku naanakigambire. Hati aba abantu boona nimbesiga 100%. Entunguuka etwire aha ishomero eri esiimirwe kandi abaronzirwe busya nibagira ngu babasigiire empagi ehami ekirabahwera okushoronzya emirimo yaabo batagumiirwe. And itwe eki turikwija kukora tihariho competition of of ideas, we shall build on what you have started. You have laid the foundation, nitwija kutaho ekyombeko, ahi turakitsye nitukisigaho, abarikwija nibakishakaara, this is Kirugu, it's not about nyowe. Obu naabaire ndi chairman nkagira nti no, Kirugu eri eta, oku eri nkabaho chairman wa board. So byona ebirungi n'ebi ntarakozire nimbitwara, na n'ebibi unfortunately. So nza kugyezaho kureba ngu ebibi twabikyendeeza. Abazaire abazaire kushashura esente ebi nibashashura kubi kubi ahabw'okuba abandi babaire nibashashura kwonka abandi nibashashura kubi kubi so ninshaba kugira ngu board members abaijamu busya kureeba ngu na chairman wa PTA kasita nawe ari aha board kureeba ngu bamobilizinga abazaire kurungi Babeegyesa kugira ngu bagume nibashashura esente ahabw'okuba baaba batashashwire esente za school fees then eishomero niriza kuremwa. Kirugu Senior Secondary School n'eishomero rya gavumenti kandi obwahati ryine emyaka 40 omu buheereza omu disiturikiti ya Rubirizi. Amakuru aga gashakwa Onesmus Ndyanabo.